yo, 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 yo. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Iyog-yog mo, baby. Aga na. Morning hirit na sa DCGB. Magayon ba itong tugtog na ito, adi? Magayon ba itong tugtog na ito na may krudalan? Di ba? May krudalan baga. Magayon na tugtog yan. Gari ka baga so, di ba kampanon baga mga step? So, di ba kita pa ding Ray Romero na, so, ano yan? So gari baga kita pigyug-yug sana, di ba? So gari sana, so, ang bailikan, so gari sana nataraka mga tugang sa buklod baga. So gari ka sa nataraka sa buklod, ang bailikan. Anong yung itsura nga kan? Anong yung itsura nga kan gari kang nataraka sa buklod? So gari ka sana baga na, basta, sugari ka lang mga tugang na ano yan na, sugari ka lang nakikig, sugari ka lang nakikig, so nagsishake nga, ni kaya nga niapod kan, body dancer shake, diba? Sugari ka sana mga tugang na, sugari ka baga na, nakikig. Hi! Hello! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Magandang morning, Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Newsroom, News Manager Mar de la Cruz sa Luwas Mega Force Patrol. Sa Technical Department si Ronald Baldo. Sa Manibela, Henry Mata. Tukayong Boy Mata. Kapartner niya dyan sa mobile, mga tugang si Kwan, si nga nito, si Isko, ano? Don Emilionario. Yeah. Si Don Emilionario. Yung kay Bayba ni Boy pagkagagananggan. Nagrurubing ang duwa. Marika kay Don Emilionario. Turo alay ni mag-report. Ade, si Boy nga ni, pero pwede ka pa nati-training eh. Boy! Hello, Boy! Good morning, Boy! Good morning. Morning! Si Don Emilionario, kumusta? Okay man po, palaging malusog. Okay man. Kumusta? Hello, Don? Don Emilionario? Good morning! Good morning! Alay. Pasel, Morning! Kumusta? Pasel, Oo. Gusto ko. okay ka. Okay. Good morning tabi sa mga taga-Daraga. Legazpi City. Good morning. Good morning po mga taga-Tabaco Albay, Tabaco City, Ligao City. Good morning. Siringman po sa mga taga dyan po sa Kamalig. Mga taga Rapura po. Good morning. Mga taga Ma dito. Henry M. at your service. Kumusta ka mo? Ano ka rin mag-progribo kitang programa na Henry M. at your service. Henry M. at your service. Obeno. Ramon daw mga tugangan, mga buena manong bareta in the morning, di po sa DCGB. Anong andang ngunyan, Junior? Ronald? Friday na ngunyan. Mas kaso na din. Buena manong bareta sa morning hirit. Friday na pala ngunyan. Adi, makaskaso man ang pangyayari. Adi. Good morning na. Mga biyaheros, mga tugang, pasiring sa Catanduanes kay pon i-print ang sendang aprobadong Travel Coordination Permit o TCP asin ipresentar sa Tabaco Port Border Control. Inang abiso kan Incidental Management Team kan Catanduanes para sa mga personang may planong maglaog sa indang probinsya. Mientras naman tiniduman giraray ang pulisya na kay pon isumiter ang mga pigahaga na dokumentos siring sanakan negatibong iresulta kang RT-PCR antigen test
Salay batis sendang safe swipe o safe swift in smart passage o SPAS travel management system basado po sa sendang COVID-19 tracker kan Agosto 24. O ang katanduanes may 73 na aktibong kaso asin 21 asymptomatic. Masaro databing severe as in 1,013 na kumpirmadong kaso kan mga nakaagipang panahon hanggang sa ngunyan. Sa katanduanes pala mantinido man ano. Pero sa katanduanes, yung problema na araw kan sinapardiyan sa Piodora. Sa mga mapakatanduanes magpreparar ka mo kan sa indong travel coordination permit asin i-print sa asin ipresentar sa Tabaco Port Border Control. Mas pigpapakusog mo niyan kan lokal na gobyerno kan kamaligan sa indang espersos asin kampanya na mas mapababa ang kaso nin COVID-19. Ini pagkatapos na magpasunod nin panibagong curfew hours alas 9 nin banggi hanggang alas 4 nin maaga basado sa Executive Order 25-2020 base ni sa datos kan kamalig na kunain igaman po nin kaso na pinaghampang may kinaraman sa mga COVID-19. Sa ibong nalado, mga tugang kung sinda nasa luwas kan sa inang residensya, ang gabos na mga kamaligenyos na may planong magbiyahe, paluwas sa probinsya ang rehiyon bakunado man o dahi, pwedeng mag-request ng travel pass sa Kamalig Municipal Disaster Reduction and Management Office. Grabe man ano talaga yun na yan. Yun na yan talaga. Maakara mo dapat talaga mga tugang magtagahurigpit, magigpit kita eh. Dapat makontrol tayo ni na kasong ilingat. Medyo kita ngunyang grabe kumpara po sa NCR. Mientras tanto, sa Agosto 30 po hanggang September 5, gigibuhon kan Philippine Military Academy ang entrance exam sa Legazpi City matapos matraso ini kan Agosto 18 hanggang 22. Asin pinag-reschedule sa nasabing petsa. Sigon sa pinaluwas na abiso ka Naval Forces for Southern Luzon. Pirmado po ni Lieutenant Ray Jill Gatarin, Director of Public Affairs. Mantang ang nasabing eksaminasyon bukas mga tugang sa gabos na kwalipikado tusog tabi sa gustong maglaog sa Philippine Military Academy. Yan. Magdawa na lang kamo sa website. Kung gusto tabi mga tugang na mag-apply, may website ka na pigasabi. Pwede kung dahil makikoordinar kamo dyan sa Naval Forces for Southern Luzon. May forma dyan. Si Governor Antonio Co. kan Masbate nangapudan na magsunod asin magkooperar sa pinapautob dindang polisiya. Katagod ini kang 46 na mga kolorom na vans na naharang kan CSU team asin pinabalik sa lugar na sa indang pinaghalian dahil peke andarang vaccination card. Salbatan na talaga ano. Ako dapat pigakasuhan ini. Ako dapat na pigakasuhan ini. Kung sabi ka karasuhan da yan. Imagine vaccination card na daradara pike, salbatan na. Kasabay databe and coordination letter halin sendang local government unit. Sigun kay ko bako karaw-karaw ang patakon na darakan COVID kun kayan sendang pig-implementar na orden dahil sa seguridad asin kapakanan kan mga mas matenyo na sendang poproteheran. Sangon yan may checkpoint sinda sa barangay Palanas Ligao asin Puchaw Sur Sugon tanganing sigurohon nan mga masakay sa barko pasiring sa probinsya fully vaccinated 15 days ang nakaagi sa kabaga. Tirawan po na nasigurasyon kan dahilan sa daing katultulan na serbisyo kan prime water sa Daragal bay. Ang gobyerno lokal nagkaigwan ng lakdang mag-implementa ng water system project tanganing masimbagan. Ang pangay po kan tubig kan mga konsumidor. Ang siring na bagay na notaran kung saan tinaunang kwenta kan gobyerno lokal ang water system facilities sa barangay mantang inipadagos na ipinapadagos. Padagos na ipapagibo sa ibang lugar na daiman kayang maserbihan kan prime water. Sinabi ni Mayor Vic na kay Puan marisolveran ang problema nin tubig. Tama yan, Mayor Vic. Padago sa tabian, ha? Padago sa tabian na sa imong strategy. Magburugtak na lang kitang mga bomba dyan sa palibot tangani na kung may kitang may tubig. Yan po mga tugangan, mga buena manong bareta sa DCGB. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit.
Ngunyan pungal daw na ini mga tugang ni ngayong araw na ito ng Friday. Order a McDo breakfast meal this National Heroes Day on August 30 and your delivery rider gets a free McDo breakfast from McDonald's. Together, let's deliver back and thank our heroes of delivery. Promo is available from 7 a.m. to 10 a.m. only. August 30, 2021 per DTI Fair Trade Permit FTEB-1256 58 series of 2021. Report tayo. Hali po dyan sa luwas. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga parantabay. May problema na naman sa Piduran. Dahilan sa igo na naman yung mga van nakantos doon sa pier. May tracing mga stranded passenger na naman sa BBP. No. Paano nakagayan? Kung matatandaan baga, naghuro na si Gobernador Tonico, Mayor Alan Alandia, as in ang kondisyon na mapadaranin civil security unit ang Masbate, digdi sa Piduran, para mag-conducer ni na checkpoint o border control, nakabase digdi sa barangay Palapas, sa Banuan ka na Piduran. Ngunyan, medyo nahinggian na dahilan sa MD na rin mo digdi si Mr. Noel Orduña, si lokal na gobyerno, sa pagtubod, ayaw na digdi sa team Masbate, hindi na bahala sa BBP sa pagsara ka na dahil na makaabot digdi, as in dahil na mautrupa na igwa digdi ng mga stranded passengers. Nataraka na sila na naman ka sa bagong umaga si Sir Noel Orduña dahil ang tamay uminabot digdi na mga van, nagngala siya na natatanakalusot ini duman sa isyo Masbate sa barangay Palapas. Ngunyan, pinag-call niya ang si isyo chief natangay na kantos naman hindi may mga stranded naman digdi. Ang simbag daata BBP na kan si isyo chief. Man nga, digdi sa mga nag-agi na mga banayan. Bak ngayon minagi sa Pantaw sa ibang lugar, nakaabot yan sa Piritan Piduran. Ngunyan, hinapot ni Sir Noel Orduña, sa driver, nadadangog ko mismo, kaya nga kamo nag-agi. Yan nga kami nag-agi sa checkpoint, sa Palapas. Kayari sa maabaka. O na ng BRBP, ipa-forward ko sa ima. Ano yan ang disposition ka? Paulo, ano sabi ni Mr. Paulo, pabalik ko na hindi yan. Pero dapat Paulo na hindi yan. Dahil napagpa-extend ba yun dyan? Indata, dahil naman digdi makikilabot sa Piduran. Dahil na kan magproblema si Sir Noel. Pabayaan na yan. Bako na ninda problema yan. Dahil aram kan mga taong iyan na bawal dyan magkuhan. Dahil pwede magduman sa mas pating bako. Dahil madang informasyon. Dahil na natin. Bahala na. Dahil na Pabayaan na kan Sir Noel. Wala namang problema kan Sir Noel. Sus, kung mga matagaso, nampayo na sinabi ng magkuhan. Dumanon dahil niya sa sisyo. Asin sinda, bahala na sinda ka na. Si Mayor Alan Arandia, dahil naman kayo na nagpo-problema. Iyo, si Sir Noel, pabayaan niya na iyan dyan, bahala na sinda dyan, tayo iyan, igwa naman kita o dyan, na taga Masbate. Di ba? Kung di aramon mga sa Sir Noel Buda sa Rabayo, den mapaghiling ng mga tao. Mahirap ko din eh. Problema. Pagkatapos, sindan, tigkukunta ka na ng mga stranded there. Anong yan magigibo sa kung naguran, malipot, mainit, nga kami makaturog, sa CR, gabos. Siguro, ining mga taga Masbating ini, yun bumalik dyan sa pier, yun magpaliwanag sa mga pag-iriban ninda. Kung bako, sindan umuli na. Dahil manila kayong pauli-uli ni At ang layo na baga, antumaram ng oruli na ining mga nasi isyo, umuruli na kamo, taday ka mong bakuna. Dahil bakuna nakalusot. Yata nakalusot ngayon eh. Sabi kan si isyo, hindi nga ako natapasa niya nakalusot. Di man yung nagagilig diyan. Inapot sa driver, saan ka mo nagagi? Di man niya sa Yan nga sa checkpoint. May ebidensya pa tayo, BBP pati. Ano nga yung picture mo, pinicturean mo pangaling nga pag-agi mo. Grabe. Tururo guys, sila talagang laban din. Bayaan ko na rin. Bayan na kaan? Mukura. Pagdalo na. Pagdakol na naman. Pagdakol na.
Mata sa kaloy-aloyin kung dahil na ako nagsasalming. Nailing ko sa buho ko pag para cover ko kaan. Ya, ako nasa puti-puti. Abo ko na nga, bebe. Huwag ka muna ining pagbarita ko kan sa pidos. Galon, Jimmy na salita din si Jimmy niya. Awin na. Ang pagalo na. Ay, Salbatana. Order a McDo breakfast meal this National Heroes Day on August 30, and your delivery rider gets a free McDo breakfast from McDonald's. Together, let's deliver and thank our heroes of delivery. Promo is available from 7 a.m. to 10 a.m. only August 30, 2021 per DTI Fair Trade Permit. Salbata na yun. Ulit. Promo is available from 7 a.m. to 10 a.m. only August 30, 2021 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 1256-58 series of 2021. Ay, sana. Ulit sa nakita ka, Ronald. Hanggang sana ba perfecta? Hanggang malalos na binalal eh. Hanggang malalos na ba? Okay, sige. Basta po mag-order kita dyan sa McDonald's. Pero kung halimbawa makape ka mo, halimbawa mga tugang makape ka mo, ang gigibuon mo tabi, dapat po Jim's Coffee. Okay, dapat po Jim's Coffee kita. Yung tabi ang gigibuhonin do. Yan po ang pinaka maray na bisyo na magkape kita mga tugang gamit tabi ang Jim's Coffee. Ade, yung masana yan ansaro, yung masana po yan ang pwedeng gibuon ta. Good morning. Pwede maagad tabi para tabang para kay so paano man po ang pagpadara kay Jerome ay malako na. Operahan po iya di sa Bicol Medical Hospital Naga. Paki-scan po ng Facebook aki ng sus ko pangyayari. Ano pa sus kong pangyayari? Ano? Paano po ang kwan o sa mga may mahagad tabang diyan daw natod-tod na mga pagruliwanag ta. Pasadahan ta daw maray ini adi sus kairak man kayning aki ay so aki pala ini kan kinakapatid ko. Okay, o madali lang Good morning po, igwangon niya na vaccination sa LTC3. Salamat. Ay di po kung ideya kung igwangon yan. Belated happy birthday August 26 kay Attorney Rosel Lozares, Regional Director po ng Bureau of Internal Revenue from MMC. Oy, Director RD Rosel Lozares. Happy birthday po, Attorney Lozares. Good morning. Oy, Kwan. Mobile, boy. Boy. Yes po, DP. Ayun ka mo parte. Boulevard po. Boulevard. Sige, agi daw nindo. Saan kayo mo? Negative po. Negative. Sige, araw kini. Duman ka daw, boy. Paghali mo dyan sa Boulevard, pumasiring ka duman sa LC3. Ilingan daw kung may mga nagkapila na. Tasabi, kasuapon da nga ni, alas 3 pa, alas 2 pa, may nakapila ng mapabakuna. Okay po. Hoy, pasaday daw mo niyan. I-describe mo daw ang sitwasyon duman sa LC. Kung igwa ng tao, di ko aram kung may bakuna ngunyan na schedule. Pero kung may bakuna ngunyan, pwedeng may nakapila na naman. Ili nga daw tabi boy ang sitwasyon. Po. Yeah, boy? Okay? Po. Papisal na po duman. Yes, sige. Thank you, i-describe mo, i-report mo. Inapuyapod mo rin kay Ronald Gunyong ka na duman, Okay po. Okay, sige. Thank you. Ang problema po, taso espas mapagalo ni access. Kaso bago po akong alas 3, nag-register, hanggang ngunyan, day pa ako nakakalaog. Talaga. Good morning, Masidan. Sinawil itong Manalo. Good morning, Masidanian Heriters. Good news po. Guilty result police na badilkan mag-ina. Ay, sus ko. Mag-ina. Nagbadilkan mag-ina. Bad news. Sabi ni PRRD, pag napatunayan, sampulan niya kay electric chair. Dayman palan ana sa nataram. Sabi ni shout out ngayon sa pamilya Aranya, Oval, The World at Takandula Drive, Legazpi City. Di man na may electric chair, migo. Tamara man kitang batas tungkol sa electric chair. Babati po advance happy birthday kay Cathy Lo sa Mantes, August 30. From Antiludes, Matnog, Daraga, Albay. Okay, sabi ni Pading Ray,
Sandali lang. But if anyone obeys His word, God's love is truly made complete in Him. 1 John 25, 1 John 2:5. Dearest Lord, let your love be made complete in me. Today, help me to love others completely to happy and blessed Friday to all. Yes, sabi yan ni Pading Ray Romero na naggarumay bago sa kuyang pinadara na rawit-dawit si Pading Ray. Ilingon ko daw. Garay ko si Pading Ray na pinadarang rawit-dawit. Ngunyan tabing kasuapon. Isa sa tuya tabi mga tugang na ano yan sa mga gusto tabi diyan na magdangog kirawit dawit taon-taon lang Okay. Madali lang tamay nag-aapod, madali lang po Hello, good morning. Ay, bakit Hello. Hello, good morning po. Good morning. Yes. May i-ask lang po ako kay Henry. Opo. Kasi yung friend ko na vaccinate siya sa July 15. Tapos, ang second dose niya, yun niya na, August. Oo. Ano po ang binakuna sa iya? Ito po yung Sputnik? Iyo, Sinovac sa oo. Araw kayo ni Manay Remy. Di pa po kita ki-available na Sputnik V para sa second dose ngunyan. Di po siya magduman. Tadi pong available na Sputnik V ngunyan. Sabi ni Mayor Rosal na interview ko, alat-alaton databi sa supply kaan. Uda sabi man ka DOH, halaton po, ang taba ka madiliki mga 3 months, 2 months to 3 months. Dahil mga 3 months da, 2 to 3 months da, tami maabot ng mga supply. Di po, okay, bye-bye. Yan, sukan. Problema dyan sa Sputnik. Bitali na po yung nag-aabot na supply. Mga tugang para po dyan sa satuya ng mga kababayan. Okay? Bueno. Report tayo. Hali po dyan sa luwas. Pading Al Armario na sa linya. Pading Al, good morning. Go ahead. Good morning, Pading. Bigi ko haman kan gobyerno padagos matawan ayuda iba-ibang sektor sa mga barangay kunya na panahon pa kan pandemyang COVID. Ang Department of Agriculture sa pagkipag-koordinar sa gobyerno provincial Canalbay sa pagitan ni Gobernador Alphonsus Pizarra, digimanan panahon in mga farm tools sa mga barangay para masuportaran ang mga paraoma, paratanong na lalong maghirigos para mapakinabangan ang sa indang produkto bako sa napang personal kundi pwede pang pang-komersyal. At mga parasira, pirmiman na bigatawan na ayuda mga gamit sa dagat, piringkan ay naman na sin pigigibo kan ako Bicol. Anin Congressman Saldico asin Congressman Pino Garbin Jr. Pagtabang man kan Department of Agriculture. Kunyan at mga local government units, ihimko digdi sa Legazpi City, sa panginot man ni Alcalde Noel Rosal, digimanan panahon in mga ayuda sa iba-ibang sektor. Kaya kunyan COVID, bigilao man do-diretso ang ayuda ini base sa mga informasyon na nagkwata na mag-do-diretso ang mga ayuda na ni ang kunyan na pandemya pagkan COVID, lalo pa aranina ang eleksyon. Yan ang informasyon. Tigdi sa ordinary kan Legazpi, Al Armario, DTTV. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan po ang mga baretang mainit. Hali po dyan sa luwasan. Alas 5:33 na oras, mga tugang sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Paring Mar, good morning. Kumusta dyan? Good morning, DP. Good
morning sa mga taga-Bantabay. At dahil ko niyan, kaso ng COVID-19, lauman na maitaas pa sa mga masunod na simana. Aha. Mantang nakapag-rehistro in sobra 16,000 na bagong kaso ang DOH, mantang sobra 9,000 man ang nakarecover sa COVID-19 kaswapon. Aha. Sa ibong lalado, 13.37 milyon na Pinoy fully vaccinated na kontra sa COVID-19 sigon sa DOH. Aha. 13.37. 13.37. Harayong pa di. Harayong pa. Di pa lamang 1/4. Dahil pa. Okay, mientras tanto, deliberasyon sa propestong 2022 National Budget, pinunahan ng Kamara de Representantes. Build na programa, pinagtipen sa mga economic managers sa kinibong hearing. Dating polis na si Junel Nuesca ay natulan ng dobling habang buhay na pagkakapreso Aha. dahil sa paggadan sa magina. Si police ini pa di. Roger, Yung sabi kan ni Jerel Kasbagwa. 8 months na hindi nangug ang kaso, na-decision ng tulos kan lower court dahil duman sa ipinagpresentar na video. Magayon niya na development sa korte, ano? Roger. Makaskaso na, no? Roger. Magayon yan. Pwera Okay. pa kayo itong mga documentary evidences. Kaya napadali ang pagdesisyon. Yes. Kung Ang araw kan tandiman- ang pagdesisyon sa mga korte, mas mapapadali ang hustisya sa mga nagpa-file kaso, di? Roger. Nasertihan na nakuha nito yung video kaya dahing... Mas kaskas, ano? Oo. Yan pala pa rin. Tama, admissible in court ito. Roger. Iyo, ano? Mientras tanto, guilty verdict labang kay dating Police Master Sergeant Junel Nuesca, magkakanig usa ng sigun kay PNP Chipilyasar sa pagsasabi na dahil hindi minatolerar kan mga siring na gibo-gibo. Oo. Mientras tanto, PNP naganda na manungod sa 2022 national elections. May abiso na sa mga regional office na maging marikmat. Batas na distribusyon ng bakuna sa mga LGUs, tinawanin doon ka mga senador. Mientras tanto, sa ibang bareta, 60% ka mga in-process claims ka mga hospital, babayadan na daw kan PhilHealth. Aha. Sa lamenteng region sa Pilipinas, nagainin Delta variant, farm na sana, sabi kan Department of Health. Tibay, ano? Big, ano nga na yan? Uning Bangsamoro. Autonomous region. Autonomous region, ano? Okay, so yung BP, ang mga mainit ko niyan, ng mga headlines, so far sa politika, dahil ko na pigipuan, pariw man sana. Di, gari, relansya naman ang paita. Sabi ka niba, drama-rama. Gari, sabi ka niba, drama. Sabi ka niba, sarsuela. Yan. Sabi ka niba, gari mga style. Ayaw ka niba, testing lang kaya. Gari naman pig para relansya naman kita. Roger. Wala talang tanong sa pagpanagparal na yan. Roger. Bala na ka mo? Bala na. Bala Okay. na mag-isip-isip? Oo, bala na. Pizza 1 BP hanggang pizza 8 sa tabi. Oo, October 1 to 8, ano? Roger. Filing, all positions siyempre. Roger. Okay, Okay, so halis sa news base. Sa pangarap po kang PYC Enterprises, basta radyo, i-PYC nyo yan, 24/7 konektado ka, maski daing load. Tapos na si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio sa inyong kintahan dyan sa Purok 2, Rawis, Legazpi City. Ang tangan mismo kan LTO as in LTFRP Regional Office. Happy birthday pala kay Pading Alex na balyatan mo. Paday, happy birthday, many returns of the day, life, prosperity, and happiness. Deng, I love you, Pade. Deng, I love you. Deng, I love you. Mua. From News Base, Okay. Love. Thank you ba? Good morning. Thank you, Paring Mar, sa mga Newspaper istorya. front page. Salado Enot na sa siya. morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Pagaw na ko, igwaki mga I love you, yan. Ade. Ngayon, Pade. I love you, Pade. Alright. Oy, 5:39 sa Pilipinas. May tinaw si Kuya Manny Digdi na public service. Madali lang, Pinapaisip po sa gabos na parientes, amigos at amigas, na si Salvacion Bayonito, kan baklayon bakakay albay gadana. Kasabagong aga, ang bangkay ni Salvacion Bayonito, nagkapatindi po sa sayang harong dyan sa baklayon bakakay albay. Ang lubong, ipapaisi na sana. Salamat po ang nagapaisi. Iyo po si Emilia Bayonito Buda, Kapitan Nympha Bayonito Bulaños,
Sinapon mga aki kan gadan. Okay? So condolence tabi kay Kapitan Nympha Bayonito Bolaños and Emilia Bayonito. Mga aki kan gadan yan. Ang gadan po, ang pangaran ni Salvador Bayonito. Okay, madali lang ta. Igwang tik sa kuya asukan. Igwa akong tik sa kuya, madali lang ha. So tagabi ang bio cluster. Igwang tik sa kuya kaso ito. Igwa sa kuyang text. Ito Pipaisiman po na si Coleta A. Barba, gada naman. Ugaring kulang so detalye ni Madam so taga bio cluster. Kung sa inakapatinti ini si mama niya. Madam, baka nagdadangog ka po so si Madam dyan sa ano yan. Sa bio cluster si Madam. Pipaisip po na si Coleta Barba, gada na da po. To be followed na lang po yung borol kung saan. Yeah. Iyo, dahil pa man pala. Iti-text na lang ni Madam Suborol kung sa intabi pala. Tatig-tik sa kuya ni Kasubanggi. Kasuhapon, tabi kasatuyang paradangog yan sa Bicol University Cluster. Okay? O sandali lang Ansa at saka Jomar. At ilingon ta daw inin na pag-asa mo nata. Nasigang uran. Pag-asa. Tingnan natin ang pag-asa. Okay? Madali lang. Aramon ta daw ko isang duty ngunyan sa pag-asa. Doon ako si Juan Ronald daw si Milvin. Doon ako si Milvin. Wala lang. Hello, pag-asa. Good morning. Good morning, Bossing Ariel. Good morning po. Good morning, si Henry Tabi sa DCGB. Sige po. Opo, sige, mahagad po kami kay forecast para saldaw na ni Tagari. Sige-sige na naman ang oran. Go ahead, Tabi. Maray na alaw po. Para po sa update sa itong panahon kung yan alaw ng Biyernes, dagos na nakaka-apekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Diwan ang padagos na nagdadara sa Kabikulan in mga kalat-kalat na pag-uran as in pagkikilat pag-daguldol. Maluyo man hanggang sa katamtaman na Doros na halit sa Sirangan hanggang sa Timog Sirangan at Mairal na may banayan hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatay agwat kan temperatura kung 23 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5.34 ngunyan in haga, asin masulnok man at yan alas 5.59 in hapon. Aliligi sa Dios, Tipultasa, Ariel Samudyo. Demang kita Tabi, Bossing Ariel, kimaraot ng panahon. Mauran lang talaga? Ano? Mauran lang talaga kita? Sige po, may mapagitang namamonitor na low pressure area. Yun na talaga yun, ano? Ang sitwasyon tano. Ang palawag number man tadi. Ay po, kung dali na. Tapos, kakapit ko sa tungon yan, yung ITCZ, yung Intertropical Convergence Zone. Opo, okay. Salamat on Tabi, Bossing Ariel. Ingat ka mo dyan sa pag-asa. Salamat po, ingat po. Alright, thank you mga tugang Ariel Samudyo ng Pag-asa Legazpi. Ngunyan pong aldaw nin Biyernes. Ange Galero, may report. Ange, good morning Ange. Good morning, UP. Good morning sa mga parantabay. Paramihan dras na suspendido na ang pagbabakuna kontra sa COVID-19 ngunyan aldaw sigun kay Alcalde Noel Rosal dyan sa LC3 o kaya sa Legazpi City Convention Center. Ini ang kinonfirmar kan lokal na ekutibo dahilan sa natin ino asin nakaabot sa iyang kaaramaan na matapos ang inot nindang abiso na mas kailangan isi-isay dao na may mga QR code na ang pwede na magpasiring sa LC3 kung pa ka na nakalihis na duwang aldaw, rinusok talaga ini kan mga tao asin na nailing ninda na talagang halawig ang pila sin sigun kay Rosal. Delikado ining maray dahil sa pera sa pagbaylar sa social distancing na protocol nag-uuran pa asin na posibleng magkausap ini na negatibong epekto sa salud kan mga mapila sa nasambitan ng lugar. Kung kaya dahil ang digdi sigun kay Rosal, ngunyan aldaw, Agosto 27, 2021, ang gigibuong sa naninda sa Legazpi Convention Center, iyo ang schedule o pagtaukan schedule as in screening ka na pagpataumanin na priority numbers para sa mga iguananin QR code. At tatawan mo niya ng prioridad na matauanin priority numbers, iyo ang mga nasa A4 na nagparehistro sa immunization registry kan syudad. Kung pa kan bulan kan Maros sa Sagod Mayo 15, 2021. Ang sunod na schedule nila, magigibuo naman sa Agosto 28 kaya sa Sabado,
Diyan naman sinda magbako naman tag ang mga nagrehistro naman poon sa Mayo 16 sagol sa presenting aldao magposibleng matawan min ni na magkakanigong priority number para naman sa magbakuna sa Agosto 30, 2021. Sigun kay Rizal, matapos na dakol na agrangay nga ni nakaabot sa sendang kaaraman, may kinaraman sa sistema kan pagbakuna kan mga nakalihis na aldao, ang target naman nindang niyan kada oras magkakaigwanan sinda ni na Sangatos na babakuna nga na priority na yan tanganin na deman mabuyo ang nagkapirang walang priority number o kaya nasa haray pang priority number na magpila na dyan sa LC3. Kooperasyon mo niya na pagsabot ng publiko ang Hagan de Rizal may kinaraman sa nasambitan ng bagay dahilan sa talagang kadakol na reklamo nagbaburtuan huwag pa kan mga nakalihis na aldawa. Ito DVP ang informasyon, Hans Galero. Ano, Andy, gusto sabihin mo ngunyan, dahil bakuna ngunyan, ano? Walang bakuna ngunyan, pero, tama yung pagkasabot ko sa mo, ma-issue ki number? Yes, ma-issue ko niya, ma-screening ko na and releasing of priority number. Saan ma-release kang priority number? Sa LC3 man ginaray dito. Di ba naman manggiraray sa mga tao? Oo, pero ini, ang maduman lang ko niyan, siguro kay Alcalde Rizal, so mga may QR code pa lang, Sa mga? on March to May 15. So may QR code kan, anong pitsa? March to May 15. March 2 hanggang May 15? Oo. Tama? Yes po, Pitsa VP. 2 hanggang pitsa 15 kan Mayo? Ining bulan, bilog na March lang, VP. Tapos hanggang May 15. Wala man na exact date ng March. Basta March lang talaga. Marso hanggang May 15. Yes. Iyon maduman sa LC3. Yes. Tatawanan ki QR, ki number. Yes, may priority number na. O pag magdumang ka, tatawanan. Pira ang tatawanan. Sa ngunyan na aldaw, ang target ng matawan si priority number is 900 giraray. Okay. So pag natawanan ka, pagkatawa mo kang number, mauli ka. Tapos ang sunod Pero magibakuna schedule mo mo yan. sa Sabado na sa aga. No rin sinda babakunahan papabalikon. Ang balitong buko na VP sa aga, Agosto 28. Sungon niya na aldaw, distribution of priority number lang. Yes. Tapos sa aga, is ka ngaya, bumalik ka ngaya sa agang alas 10. Bumalik ka ngaya sa agang alas 9. Yan, nagwa na araw ka na, may oras May araw na. ka yan. Taso apon talaga, labaon. Taso iba, nag-aasa na sinda mababakunahan. Yat ang priority ka sa apon, garo 900 man sana. Yes, VP, 900 kasod ma. Sa Indubak ka sa apon, ano? Kaya man labaon sa pila ka sa apon. Okay. Sige. Yan pala ang magiging sistema ngayon. Daing bakuna, pero si Sen maduman, tama pala, sa mga may QR code kan Marso hanggang Mayo 15. Yes. Okay? Sige. So yun VP ang latest na update sa bakuna, haliman yan sa opisina kan alkalde. Hans Galero, BCGP. Boy! Sabi, VP, May tao dyan sa LC3 na nakapila? igwa po, VP, pero niya na po sa compound kang sige po sa laog. Sa Laogan? V3, may tent man po, digdi. May ano? Tent. May tent? Okay. Sige. I-describe mo daw, may nakapila ng mga tao dyan para mapila para sa pagpabakuna? Sana po, Mga pira daw. VP sa, iling ko kalmang, almost mga taluwas. Mga 200 plus. Dakulo na? So, doang tenta, VP, manin. Bata naguran. Okay man po ang kamugtakan, digdi, VP. Ngunya sabihin mo tabi, boy. O dyan, paglaog ba baga sa LC3, halik kang airport road, ari? Yes po. May gate baga dyan? Opo. Nakasara yan o nakabukas mo yan? Nakabukas po. Nakabukas. Hain so pinakainot kang number 1 na tao nagpila? Yun mismo duman tabi, VP, sa may security. Security guard. Itong guardhouse duman sa laog na kang compound kang LC3? Yes po. O yun duman sa number 1? Opo. Okay. So nangyari pala ngunyan, ma-distribute man sa king number? Okay po. So hanggang sa inampila tabi boy kan more or less estimate man sana more or less 200 sa inampila na ngunyan. So pinakalast hain na. So, saro po, digdi sa may main gate. Saro, duman po sa may security guard. Kanina po sa plaza. Mga anong oras pa daw dyan so itong number 1 adi? Ito akong idea, BP. Pwede bang mapot?
Nailing ka. Opo, BP. Ah? Forward ko po sa mo na so footage. Forward ko pa sa mo. O, aram mo ka so hapon, so nainot pa nandiyan. Sabi, 1:00, 2:00 pa, nagpila na dyan. Kasod mo po, BP. Sundod po sabi sa may Caltex. Iyo nga ni sulaba kang pila, pero sa pinakainot na, duman sa na pinakainot talagang pila, 2:00, 3:00, nagpila na. Pangyari ano? Roger. Oo, de kang means na mahapot mo so pinakainot kung anong oras siya nagdiyan. Tayo man po ako, BP, nagbaba sa mobile kaya. Oh, natakot ka magbaba, baka magpa-autograph sa mo sa mga tao diyan. Po, baka po mapagawa lang kong sentro eh. Iyo nga ni, yang pigaditan ko eh. Yang pigaditan ko, baka magisiyang kang bado diyan. Iyo po. Baka magisiyang kang bado pag nag-uti ka na ikasenroin. Raymond po kaya baga ko. Ano? Raymond talaga. Henry Boy Mata. Tarawayon ka, boy. Di ba? Ilinga. Ako may duda ako na kuan. May duda. Ay, yun si Don Emilyonaryo. Oy. Nagulit tayo, BP. Nagbaba na? Opo. Maray man. Di ba? Di nga mga tugang yan, di ba? Na, basta ngunyan, sabi sa alak mo na, tagari may post, may standby mo na Jomar Lowens at Sakarensa, madali lang ata. Palagong kamong tulabaw kita mag-commercial, ha? So, report ni Angie, base ito duman sa post ni Mayor, madali. Check ta so post ni Mayor, ha? Base ito sa post ni Mayor, sigurado ako itong report, okay. Ito, so sa Sputnik ini, So, naghalat muna kang Sputnik V, to inform again tabi so mga second dose ng Gamaleya Sputnik postponed as per Advisory 76. No delivery of the vaccine. Kindly wait for further notice. Yan po ha. So mga mabakunahan tabi kang Sputnik B. Kindly wait nga for further notice. Di po ka magduman sa LC3 kan schedule nindo sa second dose. Kawarang available na vaccine. Okay. Number 2. Suspended mo na vaccination bukas, ngayon na 27, sa LC3 dahil sa mahaba na pila, past 2 days, delikado at umuulan pa naman na ang panahon. To prevent this, bukas tabi ay releasing ng screening of priority ito. Bukas ngaya po, releasing and screening of priority numbers ng mga A4 registrants from March to May 15, 2021 lang. Yung nag-register sa May 16 up to present, tatawagin sa Tuesday, August 31, 2021 for the same purpose. The next vaccination po ay sa August 28. No rin ng 28, Ronald. Sa Sabado, Sabado at Monday, August 30, 2021. Pakibasa tabi sa baba for your guidance. Yung mananggad ni mananggad sukan So mga dapat So ngunyan tabing aldaw daing bakuna. Ma-issue tabi iki priority number. So arog kang report ni Angie Kasubago. Yo po. Now, ang bakuna tabi kan mga na-issuean ngunyan saga na pet sa 20 kan bulan mga tugang na Agosto. Tapos tabi sa pitsa 30 kan Agosto. Yan tabi sa schedule ha. Base yan mga tugang sa kwantabi sa pahayag mga tugang ni Alcalde Noel Rosal sa iya tabi na posto. Iyan naman baka suyaon dyan magkadaragit naman ta. Nagparapila nga kami di man palang kibakuna. Dit sa na pong unang pagsarabot-sabutan kita ha. Pasensyahan mo na po ta. Paano ka ini? Kulang baga kitang bakuna. Ikaduwa, kulang kitang bakuna. Kulang kitang bakunador. Di nga mag-hire. Ako man po araw kang kadalang pag-hire. Send ma ko ang pansildo ang gobyerno. Diba? Kaya po, dito na kitang tsaga-tsaga buda. Relax. Sapon nga ni, may nagreklamo naman. Tahalabaon da so pila. Pero klarado po kaswapon, ang babakunahan sa 900.
Katawo. Kaya lang, siyempre, suminob. Ay, wala kinagkatarawanan kinamira, na bakunahan. Dit lang po na pagsabot, na paano kaya? Dit sa na po na pagsabot, ngani po na kuwang kita. Relax na kita permita. Bata bagangon yan, may mga anxiety kita ta. Gabos kita mga tugang natatakot kay ning COVID vaccine, ning COVID na ini. Di kita buwilo masyado kan mga gigiribon. Kaya ang iba sa to, may mga madaling magkadaragit, may mga anxiety, kita gabos. Kaya ang hiling ko, kita gabos eh. Diba? So dahil gayon, garo relax man sana. Iya po. O bueno, report tayo, Jomar Viena Sarinya. Jomar, good morning, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Doseng kaso ng COVID-19 ang nairehistro digdi sa First District kaso ma. Medyo walang kawini sa First District kumpara kan mga nakalihis na mga aldaw na mga manaro-saro na. Pero ngunyan 12 alagad hali man ini sa apat na mga lokalidad digdi sa First District. Ang tulo hali sa Panuaan Kantiwi, sarong 30 anyos na babae na taga-barangay Kurukuro, close contact. Sarong 1-year-old pa sana na babae na taga-barangay Kurukuro, kapamilya kaining naunang bitan tapasan ng primero nagpositibo, close contact man ini. Asin sarong 30 anyos na lalaki na taga-barangay Tigbi na sarong government employee. Sa Banuaan kan Malinaw, apat ang nagpositibo kasudma. Anas ini may kamatayan, anas naghihirelang. Sarong 61 years old na lalaki na taga-barangay Baybay, yaon ngunyan dyan sa BRTTH. Sarong 21 anyos na lalaki na taga-barangay Baybay man, sa harong sana ini, nagpaparahay o naka-home quarantine. Sarong 35 anyos na babae na taga-barangay Kumon, yaon naka-confine sa Malinaw Training and Rehabilitation Center sa barangay Kumon. Saro pang 17 anyos na babae na taga-barangay Kumon man na yaon man sa Malinaw Training and Rehabilitation Center. May tulo sa Santo Domingo asin duwa sa Bakakay alagad sudoon yan dahil pa nakakapagpaluwas ka na kompletong informasyon ng mga lokal na gobyerno. May connection sa mga nagpositibo na COVID cases digdi sa saindang lugar. Yan tabay BP ang update kan COVID cases digdi sa First District. Jomar Bien, DZGB. Salamat, Jomar, sa report. Yan mga tugang sa luwasan. Order a McDo breakfast meal this National Heroes Day on August 30. In your delivery rider gets a free McDo breakfast from McDonald's. Together, let's Mac deliver back and thank our heroes of delivery. Promo is available from 7 a.m. to 10 a.m. only, August 30, 2021. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 125658 Series of 2021. Alright, oras natin, 2 minutes before 6 in the morning. Lowens, good morning, Lowens. Yes, good morning, Tabi BP. Good morning sa gabos na mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta, sarong 31 anyos na soltero ipinablatter an sa iyang tiyoon pagkatapos na bumagon siya asin pirming pigiinitan aligado dahil sa pagsisilos. Ang nagreklamo digdi sa Legazpi City Police iyo si alias Randy bako niya tunay na pangaran taga Northeng Parte kan Legazpi. Sigun kay Randy, nag-ihi siya mag-aalas 12 nin matanga kan Miyerkules sa luwas kan sa indang ngarong asin pagbukas kan pintuan sa kusina bigla siya kwinelyohan asin binungag sa tuong mata kan sa iyang tiyoon. Maray na sa nadaw tanaawat tinikan sa iyang tiyaon asin luminaog na siya sa iyang harong para day na magkaigwaki ibang komosyon. Sigun kay Randy Pirmido pigagapo kan tiyonan sa iyang harong asin pirmipig tutumbaan sa iyang motor dahil sa dagit kay ni kaya daw ini pigigibo sa iya na nagsisilos daw an sa iyang tiyoon na itagot na sa pangarang Juan sa dai masabutan na rason. Anong pagsilusan ni Tiyo? Ang pigsisilusan ni Tiyo, tibaad nga tigtupurman mo si Tia. Day man klarado garing. Ang aligasyon kay ni Boy Pig nagsiselos. Nagsiselos. Ano ka nataman ta naghihi siya duman sa may kusina, di nabungag lugod siya. Ayun to ang medyo may Baka paghihi niya na, baka daw niya naihian.
Ano? Dead niya daw naihian. Kumbida, baka nag-ii. Inda. Dahil karaw man sana. Natapyasan. Karaw Alaga lang. man. Karaw man sana. Nakita, base lang kita, naka-stick lang kita sa blatter. Roger to that. Ito karaw man sana ito. Okay, sige. Dahil sa selos, Oho. siyang naayo. Iyo Lowens talaga, mag-ingat ka ha. Apirme? Ingat ka talaga, mga selos-selos na yan. Oh, siyempre naman. Batay ka, gari prone ka man sa mga selos. Aday? Kakuan bagay ka, maapil ka man baga. Ay, iyo nga ni. Gari ka baga mga ikabaga kan, gari ka mga gesto ni alarko ni. Oo. Diba? Kaya, O kaya mga gari ka mga altantay, nagmidbid mo si altantay. Araw ka, mag-ingat ka. iyo ta. Baka ang tumama sa mo, bako man sa nako, baka ang tumama sa mo. So, Plato. Plato, baka kutsara. plato, kutsara, o baka Baso. habang nagsunod sa mo sa motor, baka lumata ang likod mo. At tama man mo yan, ta distancing baga. May rason man ako para maglikay. Okay, sige. Okay. Sir, kay ba Sir Riboy Bata sa mobile unit na matibay mag-report? Ako po, Sir Bibi. Thank you, Renz. Hello, Renz. Renz Luna po, may report. Renz, good morning, Renz. Salamat, Tabi. BP, maray na aga. Madali lang, Renz, bago ka sa report mo, Aha. may pig-forward sa ko na mga, ili nga daw ini, may pig-forward sa ko din na mga picture sa messenger kan mga listeners ta. Sa daragada, may nag-implement kayo ni na parking fee na 50 pesos sa auto? Sa di sa sentro? O yan mga sa may, ili nga daw iyan dyan. Tegwa kung nailing nakaratula dyan sa pinicturan, dyan sa may kanto kang nini Aquino Park, hampang sa so dati bagang post office, kandaraga? Aha. Nakampang dyan, hampang duman sa tinampo na pasir, ikadawang tinampo na pasiring sa, pasiring sa simbahan. Aha. O, nailing, may pinicturan ito na ko na ito, na ordinansang ito na nakasurat sa tarpaulin. Hindi nga daw, verify daw kung nag-implementar iyan o ano iyan na tarpaulin na ordinansang may karatula ng pagparking niya ki auto 50, gari motor 20. Klaro ka? Yan tabi biping parking fee. Alo ito na iyan na binarita. Tama daw ko yan duman sa bagong pinasar na ordinance digdi sa Daraga. So ngunyan. revenue code. O, yan So, pag-implementar yan. pag-implementar yan. Pero iyan na bayad na yan for overnight parking man sana. Okay. Sige daw, i-report mo kay Clarado Toto Graray, ha? Talaga Okay. ito. Diyan ang mga 7:30 to 9. Clarado daw kimarayan. Aha. Kung overnight, may condition pala niyan. May condition yan. Di basaon mo sa ordinansa kung ano ang kuwang kayang. Klaroon mo kimaray Toto, ha? Iyo. Roger, Kaya hindi sige. taman ma-frame sa report mo niyan. Roger, Okay? Roger. Sige, go. Yes, maray na aga tabi, BP. Kasi na maray na aga sa mga parantabay, sa mga dugan niya itong mga bareta, dawa man na persona ang nabiktima ni Salisigang, digdi sa barangay Doña Maria Subdivision Tagas sa Daragalbay, kaso hapon, ang mga biktima na midbidan na sina Dexter Cunar E. Marquez, 52 anyos, sarong foreman, na si residente kan Purok 6, barangay Binodigahan, Teodoran Albay, at si Bernard Quitalas E. Miralles, 21 anyos, sarong pintor, at si residente kan Purok 2, barangay Karatagang, Teodoran Albay, digdi sarong pinakonstruir na sarong edipisyo, digdi sa Doña Maria Subdivision Tagas Daragalbay. Sigun digdi sa polis sa blatter mantang ang duwang persona na nang iturog kaso hapon dahil ang tamaagaw naman sinda nang iturog asin kan na-discovery na sa ninda na may nagkakapira ng mga items ang nawara sa indang lugar arog kan sarong unit in cellphone na maabot sa 13,500 pesos ang kantidad sarong pang unit ng Samsung na cellphone o basic cellphone na kantidad 1,000 pesos asin magin man sa pang Vivo na cellphone na nagkakandidad ni 7,000 pesos. Sa ngunyan patagos pa manggiraray ang investigasyon na pinagigibo kan mga otoridad para sa posibleng pagkakakilanlan kan mga sospechado sa nanuwitan ng krimen. Kasi sa ngunyan patagos pa pangalap ni mga CCTV footage ning maramang kung siya mga sospechado sa nanuwitan ng pangabas kasarong construction site digdi sa Doña Maria Subdivision Tagas Darga Albay. Yan ang mga dagdag na balita sa luwas. Renz Luna, DC Jimenez. Salamat, Renz Luna, sa report. Madali lang tamay text digdi bago kita mag-commercial. The best ko ta indikasyon na gusto magpabaksin ang mga taga-Legazpi pero dapat magbalong ki disiplina and magpila dyan. Munisipyo ang nagtao ki ticket 50 pesos pero for one day pwede ka magbalik-balik sa parking 24 hours kung available pa ang parkingan.
Saro ako sa nagbayad man dyan sa may munisipyo parking area. Oh, pala ng proseso, sabi ni Nobel na Manalo. O totod mi gawa, taklaron tanduman sa anapot. Ha? Good morning to Kuya Mel Yasos and family from Mavic, Nicoleta, Bustamante. Ay guwana po, ito. So text name ni Boy Matapalan kasabago. Alright, sabi digdi, sir sa info ang skid ng brownout today. Ay di po kong ideya. At ako anong taha, ipa-scan ko tayo pag-abot ni Angel. Tayo anong sa taon-taon. Nag-post po si Mayor Kasubanggi, suspended po today ang vaccination skid sa LC3 kasi for the past 2 days, grabe pila, bata mo ranon. Sabi ni Engineer Romy. Good morning, tabi Engineer Romy. Alright, okay na. Ang mga bareta, mga tug, ay sandali. Isus ko ni Palan. Madali lang, Nalda. Ilingon to sa iba padigdi. Good morning, pakibati po kay agum ko na si Fred Gomez na atabon magkape. Sa mga aki ko na tururog pa, Sheila, La, Marata, Natabi, kamot na mag-jogging na. Kina Joy, Grace, and Yunel dyan sa Cruzada, Legazpi. Ingat ka mo, Permi, pagbati galing kay Mama Neil Gomez, TY po. Okay? Paabot man tabi sa kalinisan at kaayusan na pasadahan tabi ninda ining area kang Esteves Hospital, Barangay 15. Tagari Oroal daw, grabe ang traffic digdi, gibo-gibo kan, nakayakan parking area, tinampukan mga auto, mabalos po. Nag-post si Mayor, okay na to, nabasa ko ng mas maray tabi na may parking fee, tapat mo, tas sa tapat ng munisipyo. Yes, okay. Hen, grabe pila kahapon, nagpabaksin, Convention Center, pon pila LCC to Ago, building, side road po. Piga pilahan na vaccine Pfizer, vaccine Sinovac. Aha. Purok na barangay 19 Purok 3. May mga isus ko, may mga daya sa kuryente. Report din doon sa APIC yan. Tabi, tanganing ma-aksyonan yan. Wara man da bakuna today, nasa FB. Iyo po, wara pong bakuna ngon yan. Mananggan. Kasi po sa post ni Mayor kahapon, wala po ngayon na schedule pagbakuna. Okay, thank you. Suspended bakuna today. Bati gabos na mga taga-Marayawa pirming nagdadangog oral daw. Iyo po. O bueno. Belated happy birthday po kay ako na nabasa ko na ini. Morning tabi, pwede okay na. Ano ito? Maghapot lang po kung no vaccine dai pwede mag-serve election ang mga maestra. Ay di pa po iyan nakuha, di pa po iyan na finalize ano. Di pa tabi na finalize yan na no vaccine sa mga teacher dai ka mag-serve sa election. Di pa po yan na papag-urunan ki pinal. Mas maray tabi may parking fee sa munisipyo ng Daraga, tabako masamukon. Kanwara iyan fee, kunwara iyan, maintindihan ito. Kung wara iyan, fee mo, di mo maintindihan, mga nagaparada dyan, lalo na tricycle at motor na warang disiplina ang mga driver. Yan. Okay? O bueno, ang mga bareta po, susunod na, magalipas lang kayo ni. Pag ang kababaehan, ingwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito. DCGB Ngunyan. Anainot. Pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Lines kan mga darakulang bareta, ngunyan pong aldaw nin Biyernes, petsa 27 na kan bulan na Agosto. Priority number i-distribute lang sa mga persona na mapasiring sa LC3. Groundbreaking solar power o solar-powered water supply project ginibo sa sitio Anunang, Barangay Humapon, Legazpi City. Bakuna, bubble, kinontra ni Ako Bicol, Representative Pido Garbin. Mas dakol na mga healthcare workers ang matatawanan in special risk allowance. Duterte dahil pwedeng pugulan na magkandidato sa 2022 elections. Sa ibang nasyon, dosing tropang Amerikano nagadan sa pagsabog sa Kabul Airport sa Afghanistan. Pinoy Paralympic nagpalyar sa swimming sa Tokyo Paralympic Games.
Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakulat nyatong bareta sa lado lokal. Pinanginutan po ni Alcalde Noel Rosal kang Legazpi City ang groundbreaking ceremony para sa pagpapagibo ng 3.7 milyon pesos na kantidad din solar-powered water supply project sa sitio Anunang Barangay Humapon, Legazpi City kasuhapon. Sayang sinabi na ang tubig kukuanon sa sapa asin ipapaagi sa proseso tanganing maging malinig na tubig inomon. Idinagdag pa man ni Rosal na 50 metriko kubiko nin tubig kada oras ang pwedeng may pabulos mantang kadakol na pamilya ang makikinabang kaini. Sa ibong nalado ang masunod na proyekto ibubugtakman sa Barangay Imalno, Legazpi City. Kinontra po ni ako Bicol Representative Pido Garbin ang bakuna babol para matabangan na magkaigwanin operasyon ang mga establishmento de negosyo sa tahaw kan COVID-19. Sayang sinabi na day siya oyon na bukasan ang mga establishmento de negosyo para sana sa mga bakunado ng persona sa pagkasabi ng bakuna bako pa man accessible sa gabos sa Lambang Saro. Idinagdag pa ni Garbin na ang supply nin bakuna bako pa sufisyente para sa 20% kan populasyon kang nasyon. Sinabi niya na bako inipata sa sinbako man logical policy na pagbawalan ang mga bako pa bakunado na makalaog sa establishmento de negosyo sa pagkasabi ng gobyerno dahil nga ni makatao din access sa bakuna. Barangay Council kan Barangay Burabod Libon may resolusyon address sa DPWH region na pigahagad na kung pwede ma-scrap ang mga o kaya ang mga scrap materials gikan sa pigagabang lumang tulay kung pwede may taong puder na lang sa barangay. Jimmy nasalita sa detalye. May barangay resolution ang Barangay Bacolod Libon address sa DPWH region. May kinaraman ini sa request na kung pwede ang mga scrap material sali sa pigagabang lumang tulay kung po pwede itugot kan DPWH na itong poder na sana o hagadon kan barangay. Pasado sa resolution number 19 kan konseho kan Barangay Bacolod sa pamamayo ni punong Barangay Joel Bisagre pigahagad ang mga tinangkas na scrap material siring kan mga lumang kabilya kung po pwede idonar na sana sa barangay para in kaso ipapabakal asin magamit lamang kan barangay ang magugunong kantidad para sa mga priority project kan nasabing lugar. Sa ngunyan naglalaom ang konseho kan Barangay Bacolod na tibaad unrahon lamang sinda kan DPWH sa siring na pabor na pinaghagad kan konseho kan barangay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang suspendido po ang pagbabakuna ngunyan aldaw sa Legazpi City Convention Center. Ini pagkatapos na desisyonan kan lokal na gobyerno na dayon na ipagpadagos dahilan sa mahabang halaba na pila na nangyari sa laog din duwang aldaw para sa gustong magpabakuna na igwanin mga QR code sa syudad. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na delikado ang sinabi ng sitwasyon dahilan ta nag-uuran asin dahil na ibitara na dahil magdurukutan ang mga persona na iyupuan nakapila sa sinabi ng bagay. Sa ibong nalado para mapreventaran ang siring na bagay, ngunya na aldaw ang mangyayari, releasing lang asin screening kan priority numbers kan mga A4 registrants pon kan Mayo o pon kan Marso hanggang Mayo 15. Mantang ang mga naka-register na Mayo 16, 2021 hanggang sa ngunyan aapudan sa Martes, Agosto 31, 2021 para sa siring nakatuyuhan. Sa ibong nalado, ang masunod na vaccination mangyayari sa aga, Agosto 28, asin Lunes, Pitsa 30, kan sinabi ng bulan. Sinawanin doon kan alkalde na magsunod na lang sa mga schedule base duman sa informasyon na ilinuwas kan lokal na gobyerno para sa mga A4 categories sa satuyang syudad. Mientras tanto, libreng fertilizer hali sa basura sa Barangay Bangkiruhan, piga panaunang libre ngunya. Al Armario sa detalye. Libre para mientras
Kunya napigapanao ang fertilizer na producer na kada Japan facility na pinagibo sa dumping site kan barangay Bangkiruan. Igon kay Boboy Canyo kan OCNR, Office of City Natural Resources, na sindaan nag-monitor sa operation. Ang City Agriculture's personnel naman sa pag-inot ni Sheila na sindaan na nakaaram at mga priority na pwedeng tawanin abono, lalo na ang mga paraoma o partanong digdi sa Legazpi City. Matatandaan kan pinaginaguraran at pasilidad na ini, sinabi ni Alcalde Noel Rosal na ipapanaw man ang kaninin libre para matesting ang kalidad. Alagad sa mga masunod na bulan, masigil naman ang syudad para mag-income na, makabawi man ang gobyerno sa gastos kainin. Pag-tested na ang kalidad, pwede nang i-open ini sa ibang o mga taga-ibang lugar na interesado sa fertilizer na haning sa basura digdi sa barangay Bangkiruan. Alarmario, DCGB. Mga tugang, magpapadagos ang pagbabakuna sa manalain na munisipyo at probinsya sa rehiyon para sa herd immunity na target na marealisar sa ultimong bulan kan taon 2021. Ini matapos na makaresibi ang Department of Health Center for Development nin 166,800 na vials nin Sinovac asin 5,850 doses in Pfizer vaccines kan Agosto 24. Nadugangan man ini nin 23,000 na vials nin Sinovac vaccine asin 583 na vials o 3,510 doses in Pfizer vaccine. Base sa vaccine statistics kanasabing ahensya, nasa 15% pa sana kan mga Bicolanong kaibahan sa priority group ang nabakunahan na kontra sa COVID-19 mantang 12% digdi ang fully vaccinated. Kampanya kontra sa kriminalidad mas pinapakusog kan Philippine National Police Bicol. Ange Galero sa report. Mas pagpakusog pa niya na anaksyon kan Philippine National Police sa Bicol kontra sa kriminalidad. Iyan sinabi ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Jonel Estomo kung saan kanyang ipinaliwanag na ehemplo digdian mga akomplishmento na maninda o kaya kansendang komandant sa poon kan Agosto 15 sa 21 kung saan 13 na bypass operations na naikondusir ninda sa bilog na reyon at 18 na mga drug personalities na naarestar mantang 534,000 pesos din illegal na droga ang nakumpiskar sa nasambitan ng peryodo. Kung ang kampanya naman daw kontra sa illegal na sugalan na pag-uurulayan, 73 katawo ang nagkadarakop ninda sa laog kan 24 operasyon na ipiglansara. 31 naman ang nadakop ninda na illegal na manungod sa illegal na pagsira mantang 2 sa illegal na pagputol nin kahoy. 11 na mga most wanted person at 92 pang ibang wanted na persona ang nahulog naman sa kamot kan mga otoridad lalo na kan PNP Bicol. Mantang dakol naman daw sigun kay Estomo ang mga operasyon na naikondusir kontra sa loose firearms pati naman sa terorismo. Sigun sa pamayo kan PNP Bicol, mantinido ang sendang advokasya asin kampanya na makortar ang problema ng mga illegal na aktibidad asin man kriminalidad sa rehiyon. Tabang niyan kan mga komunidad ang hagado ninda para sa sering na katuyuhan. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCG. Hanggang sa ngunyan, dahil pa nakakapagsumiter kan mga kinakaipuan na dokumentos an Albay Power and Energy Corporation. Kung kaya nagresulta ini sa pagkapindyente kan pagkondukta nin hearing kang Energy Regulatory Commission. Sigon kaya ko Bicol, Party List Representative Alfredo Garvin Jr., ini ang ipinaabot sa iyang informasyon ni ERC Chairperson Attorney Agnes de Manadera na hanggang sa presente, wala pa sindanin nare-receiving dokumentos hali sa nasabing korporasyon kung ano ang naging basihan ninda sa biglaan na paglangkaw kan bill kan mga konsumidores. Paliwanag ni Garbin na ang mga dokumentos na pigahalat kang ERC ang gagamiton sa pag-aram kung halangkawon ang singil sa kuryente para sa bulan din Abril hanggang Hulyo 2021. We have another forum which is a Committee on Good Government as well as the Committee on Energy, that is the operating committee
committee where they can take cognizance or take jurisdiction of our resolution to investigate. Marirefer na sa tuyang resolution. So whichever comes first, we can now hold a hearing pag yan na-refer na, and the moment the committee, the appropriate committee, assume jurisdiction, and through the power of subpoena, we can subpoena APEC and other agencies of the government, including private institutions. Sinabi ni Garbi na determinado siyang panimbagon ang sisay man ng personang ingkaso mapatunayan na igwasindanin na komiter na bayolasyon. Bako man sa nainisyo pagtataas kang kuryente, yaon so reklamo kang ribo-ribong konsumidores kang APEC, itong frequent brownouts, yaon so reklamo man sa mass disconnections, yaon so reklamo duman sa paglalaog sa sindang pangungontrata, na kung sain, apparently there's a violation of the EPIRA law where a distribution utility or a concessionaire such as APEC cannot, purchase more than 50% of their energy requirements sa indang affiliate na SMEC. Ang tingog ni Congressman Garbin kanako Bicol Party List, harabasan in helmet nangyari na naman sa compound kang SM Legazpi. Lowens Barcena sa detalye. Taro na namang 40 anyos na lalaki ang nawaraan na naman nin helmet pagkatapos na iparkay ni ansayang motorsiklo kalayon an helmet sa jurisdiksyon kan parking lane sa SM City Legazpi. Ang biktima basado sa police record diyo si Darwin Honra E.G. Salva May Agom, taga Purok 1 BRTTH Compound Legazpi City. Personal na nagpasiring sa ipatura ang nasambitan ng biktima takasuod ma alas 11 nin aga ang sa iyang Evo helmet. Winalat niya ini kanayon kan motorsiklo sa ground floor, gate 4 kan SM City Legazpi. Alagad pagbalik niya, mga alas 4 rin hapon, wara na ini. Nagkapira ng beses na pirmi ni nangyayari sa Laucan Mall, asin bako sana sa SM, kundi maging sa Ayala Malls na pirming araw kini ang nangyayaring insidente. Sa ibong nalado, wara pang ipigpapaluwas ang kunsangunyan. Ang SM City Management in statement asin aksyon kung nanatata nangyayari pirmi ang siring na bagay sa sindang bisinidad. Kasaro sa nakakapano kan police record kan Legazpi City Police. Nagtagkabareta kay Basin Rebaymada sa mobile unit. Ako po, Fiesta sa munisipyo Candaraga dainin mga magiging aktibidades. Renz Luna sa report. Maabot na selebrasyon kang kapista ni Nuestra Señora de la Porteria digdi sa Banuan Candaraga sa maabot na Agosto 30 hanggang September 8 warang magkakani kong mga aktibidad ang mangyayari digdi sa Banuan. Pinagkumpirmar sa DCGB News ni Kagawad Archie Bahamundi ang Pamayagan Committee on Tourism na kung sain sigun sa iyan na wara pasangunyan sindang na formulate ng mga aktibidad manungod sa mangyaring kapistahan dahil man yan isan pinapautob na maigpit na mga protokol. Dahil ngunya nasa tao pagkitaan ng pandemya. Diyan sinabi na sigun man sa iyang pakikipaguron kay Mayor Vic Perete, sa inang sinabi na ang budget na gagamiton sa kapistahan, ialokar rasa na para sa COVID-19 response kan Banuan na Candaraga. Kaya sa ngunya na magiging simple, asin mapokus na ang kapistahan kan digdi sa Daraga sa simbahan, asin warang magkakanitong face-to-face na mga aktibidad na mangyari sa maabot sa kapistahan digdi sa Banuan Candaraga Albay. Nagbareta, Renz Luna, DCGB News. Mientras tanto, mga solo parents sa Tabaco pigatawanan libreng training para sa pangkabuhayan. Report kay Jomar Bien. Bagong karaman ang na-experience ngunyan kan nagkapirang mga solo parent digdi sa syudad kan Tabaco sa irarom kan training na pinagtatao kan lokal na gobyerno kang naunambita na syudad. Ini iguang koneksyon sa livelihood skills training na pigwa panginutan man kan Gender Development Office kang syudad kan Tabaco. Sa informasyon na nakuha kan DCGB News, halos makwarentang solo parents ang nagpapairarong ngunyan sa training sa paggibo ng siomay, so iba hand sanitizer, so iba alcohol making. At dakul pang mga skills ang nakatalaan pang ituro sa mga masunod daw sa mga solo parent na ini. Katuyuan kan lokal na gobyerno para sa pagtao kan training na ini, iyuan matabangan ang mga solo parent na magkaigwan ng dagdag na hanap buhay, lalo pat ngunyan na padagos kitang nasa irarom kan pandemya.
Yan ang report. Joe Marbian, GCQB. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:28 na sa GB News Express. GB News Express. GB News Express. Oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spell move sa may lukso! Big shoot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex.
Pitex Nagundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang uminabot na sa 31,434,450 doses ng COVID-19 vaccine ang naitudok na sa bilog na nasyon. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nasa 13,371,374 na Pilipino ang nakaresibi na nin 2 dose nin COVID-19 vaccine o kaya mga fully vaccinated na. Maabot man sa 18,61,716 ang natawanan primerong dose nin bakuna base sa record kan Department of Health. 99.977 kan mga naitao na bakuna anday nakapagrehistro nin mga untoward reaction. Nakapagbakuna na ang halos maabot sa 2 milyon na mga tao sa lokal na gobyerno o sa syudad din Manila kontra sa COVID-19. Base ini sa pinakahuring record kan Manila Health Department, na minabot na sa 1,954,674 ang bitinamana nin bakuna, mantang mababa man sa mantang maabot man sa 766,418 ang fully vaccinated na sa sinabi ng syudad. Sa record as in datos kan Commission on Elections, nasa 115.20% na ang target population nin Manila ang nabakunahan habang 71.95 man ang fully vaccinated. Kung pagbabasihan man ang datos kan Department of Health, nasa 90.79% ang target population sa Manila na nabakunahan na, mantang 56.71% na ang fully vaccinated. Sigon kay Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, ini resulta kan mahiwasan ang pagbabakuna kan Manila poon kan Mayo 2021. Sa ngunyan, igwanin 19 mga eskwelahan as in 4 na malls ang pinagagamit bilang lugar nin pagbabakuna. Apera sa anom na ospital nin gobyerno kan syudad o napagrugaring kan syudad na nagpapadagos sa mga home service as in drive-thru vaccination susog sa orden kan alkalde. Pinaatab kang Alliance of Health Workers ang nainot na plaso na pigtaw kaini sa Department of Health para maitaon sa indang mga benepisyo. Suhay ini sa nainot na September 1 deadline kanasabing grupo para makuha sa indang benepisyo as inday na ilawos ang patakot na mass protest. Sigon kay Robert Mendoza, presidente kan grupo, na nagkahuro na sinda kan mga leader kan ibang mga organisasyon in healthcare workers kasi nagdesisyon sinang patabon o gibuhon na sa aga ng Biyernes. O nga na Biyernes ang deadline na itinaonin da maski sinda wara nin lauman na magayon na bareta hali sa gobyerno. Kasabay kay ni pinahayag ni Mendoza na bako maugman healthcare workers sa pagdangog kan Senado dahil nakafocus na ini sa special risk allowance, mantang dai pigtatao kan gobyerno ang sa indang iba pang mga benepisyo. Alas 6:37.
oras yan sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Ay, baka kailangan mo na magtuturo. Di lang manduduro. Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Ng tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halika
halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! GB News Express. GB News Express. Kinumpirmar po kan Pentagon na 12 mga soldados nindang nagadaan sa pagsabog sa Kabul Airport sa Afghanistan. Sinabi ni General Kenneth Frank McKenzie na pamayo kan US Central Command na kaibahan sa nagadaan ang 11 Marines asin sarong Navy medics, igwanin 15 na mga soldados nindang nalugadan na dinaraman sa ospital. Sa kabilugan, 60 kataong nagadaan sa 140 nairido. Dagdag pa kad opisyal na pig-aaram ninda kung anong grupo ang nasa likod kanasabing suicide attack. Magigarumduman na duwang pagsabog ang nangyari sa Kabul Airport na pinagtutubodan na kagibuhan kan suicide bomber. Officer kan pangyari, tirawan nindoon kan Pentagon na padagos mamanggiraray ang pigigibo nindang mga pag-evakuar sa mga nuwa-nuwa ninda sa Afghanistan. Dahil nagakuha ng pwesto sa finals kan 200-meter individual medley ang Pinoy swimmer na si Gary Bihino sa 2021 Tokyo Olympics. Nagtapos siya bilang ika-17 sa preliminary heat asin nakarehistro nin 3 minutos 17 segundos na nasa sinasabing event. Mantang dapat makalaog kontra
Makalaog kuta na maski sa top 8 tanganing makaabante sa finals. Sa ibong nalado, malaban man siya sa 50-meter butterfly event sa Agosto 30. Siya ang primerong Pinoy na Paralympian na nagkawat sa 5 Pinoy na nakaentra sa Tokyo Olympics. Mga tugang COVID situation around the world, nagpalawas po din anunsyo ang nasyon kan Kazakhstan na nagbabawal na o pigbabawalan nindang maglaog sa mga shopping center as in restaurant and pangbakunado. Hindi tanganing maiwasan ang paglakop kan COVID-19 sa nasyon. Sigon sa gobyerno kang Kazakhstan, ang mga tawong gustong magluwas para magbakal o magkaon sa luwas kay po magpahiling ng green star sa sarong mobile app bilang patunay na bakunado ini o negatibo sa COVID-19. Epektibo ang direktiba sa Sabado, Agosto 28, mientras sa nagplano naman ang dating Soviet Republic na sa Giraray, buksan ang eskwela sa masunod na bulan. Napag-araman na uminabot na sa 5.1 milyon katao ang nabakunahan na sa populasyon kang nasyon kan Kazakhstan. COVID tips, mga tugang digdipo sa GB News Express. Ngunyan pong aldaw. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan kay News Manager Mar de la Cruz. Maring Mar, good morning. Good morning, BP. May halangkaw na peligro ang mga personang may edad na magadaan dahil sa COVID-19. Inampatanid kan World Health Organization Philippines, sinabi ka na ahensya, na sa sanggatos na kaso ng pagkagadaan dahil sa COVID-19 sa nasyon, anom ang nagagadaan na may edad 60 hanggang 69 anyos, 10 sa 70 hanggang 69 anyos, at 15 sa may edad na 80 anyos pa itaas. Elantig din nga po ng WHO Philippines sa tanganing makaligtas sa kagadanon dahil sa COVID-19 ng mga senior citizens. Dapat nag-ibon silang prioridad sa pagbakuna. Inagad man kainin sa mga may edad na magpabakuna dahil ligtas ini as in nakakapagligtas ng buhay. Tarong pakiramdom kan TCGB, DOH as in WHO Philippines para sa ligtas na pamilya as in komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Pag-asa Ligaspi kay ba si Ariel Zamudio sa detalye. Maray na alaw po. Para po sa update sa itong panahon kung yan alaw ng Biyernes, Dagos na nakaka-apekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Iniwan ng padagos na nagdadara sa Kabikulan in mga kalat-kalat na pag-uran as in pagkikilat pag-dagulgol. Maluyo man hanggang sa katamtaman na Doros na halit sa Sirangan hanggang sa Timog Sirangan at Mairal na may banayan hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinatay agwat kan temperatura 23 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 ngunyan in aga, asin masulnop man at alas 5:59 in hapon. Alibigi sa DOS di Pag-asa, Ariel Zamudio. Business News. Business News. Mga tugang, siniguro po kan Bangko Sentral ng Pilipinas na padagos napapakusugon pa ang teknolohiya kan digital payment sa nasyon. Sa budget hearing kan House Committee on Appropriations, sinabi ni BSP Governor Benjamin Diokno na naglangkaw ang bilang kan paggamit ng digital payments poon kan magkapandemya. Sinabi niyang po Enero, sagod Hulyo 2021, naglangkaw nin 180% ang paggamit ng InstaPay as in 80% man sa PesoNet. Punto ni Diokno na dakulang tabang ang digital payments dahil nabawasan kaini ang health risk na pwedeng maging patakot sa publiko dahil sa COVID-19. Sa 500 years of Christianity. Ang Second Plenary Council of the Philippines o PCP-2, iyo ang pinagpagtiripon kan mga lideres kan simbahan kang Enero 20 sagkod Pebrero 17, 1991. Katuyuhan kay din na baguhon ang mga naging gawi kan simbahan sa ebanghelisasyon gikan sa naging sistema magpuon sa kaduwang Vatican Council. Sa ika-56 na Plenary Assembly kan CBCP, nabilog ang plano para sa paglansar kan PCP-2 tanganing maripasohon ang pagbago
na naihatod kan Second Vatican Council, partikular na sa Code of Canon Law asin ang pagbabago sa nainot ng polisiya kan PCP1. Si Arsobispo Leonardo Legazpi kan Cáceres, iyo ang nagtukaw na CBCP President na nailihir bilang presidente kan PCP2 Council. 100 years of Christianity. Yan mga tugang detalyes kan mga bareta ang unyan pangalan. Sinurat ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Angel Mustasa, Salado Lokal, asin po report kan Mega Force Patrol. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinagaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon,
portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa halangkaw na lugar sa laog kan harong. Dangogon, asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright, sandali lang tamay pangapudan si PSO Chief Rolly Esguera sa mga mapabakuna tabi niyaong kaya siguro sa LC3 may pangapudan si PSO Chief Rolly Esguera. Hello, Colonel, maray na aga tabi. Hi, magandang umaga, VP Henry. Hello. Opo, yes. Maganda yung gusto mong ipanawagan sa ating mga kababayan kasi alam ko yata suspended yung vaccination ngayon pero yung distribution ng priority number gagawin ngayong araw. Ano yun, Chief Rolly? Totoo po yan, VP Henry. Maraming salamat po. Good morning sa ating mga listeners. Actually, maraming nakikinig sa iyo dito, VP Henry, sa Legazpi City Convention Center. Now, base po doon sa ipinost ni Mayor sa kanyang Facebook account, wala po tayong vaccination ngayong araw na ito para po maging maayos ang sistema sapagkat napo na po natin kahapon na masyadong inabot ang pila hanggang dyan sa labasan. Grabe yun. Ngayon medyo maulan. Para maiwasan po yan, gumawa po nagpatawag po ng meeting si Mayor sa vaccination na security team at tapos kasama po yung mga 911 at kasama po yung mga imbelto sa preo, kasama po si Ma'am si Clemente at pinag-usapan po ang tungkol dito sa pagbabakuna. Ngayon po, dumating po sa punto na napag-usapan po na dapat ngayong araw na ito ay magiging proseso po ay yung paglilista, pagre-registered po ng mga na online registration ng March hanggang May 15. Ngayon po, sila po dapat magpunta dito sa Legazpi City Convention Center para po sila ay mapasama at mabigyan, marilisan ng priority numbers after the proper registration. Maririlisan na po sila ng number. Ibig sabihin, bukas po ng umaga, hindi na po dadaan sa ganitong proseso, kundi bakuna na lang po ng bakuna. Saan pupunta dyan bukas? Yung mga may number na, tama? Opo, yung pangako na. Kasi ngayon nga po, ang gusto natin na, ang target po ng syudad na mabigyan, ma-issuean ng priority numbers, is 1,800 slots. Ngayong araw? Ngayong araw po. Kaya baka po hindi nakakarating sa iba yung mga wala pong Facebook o yung hindi po masyadong interesadong pagbabasa. Nananawagan po ang syudad na yung interesado na yung pong nagpa-online registration sa syudad ng Marso hanggang Mayo 15, magpunta na po kayo dito sa LCC. Kung kayo po ay sakop dito sa mga requirements na ito. Ito po yung yung po. Halimbawa po, VP Henry, basahin po natin. Ano po? Yes, go ahead po. Go ahead. Kung ito po yung mga A4 kasi, side by the way, A1, A2 to A4 po ano po? Yes, 1 to A4, yan. Go. Karamihan sa pumila kahapon, mga A4. Okay. Pero ngayon, ito po yung A4 for the following essential sectors. Yung sakop po ng community transport, market, supermarket, groceries, manufacturing, food retail, media, telecommunication, education, OFWs, law,
justice, social, protection, government workers for COVID response, Aha. tax collection, business, election, national ID, data collection, foreign affairs, public works, and highways. Yan po ang A4 essential sectors. Yung pong yung pong kayo po ay sakop. At kayo po ay nakapag-online noong March up to May 15. Aha. Kayo po ay magpunta na dito sa LC3 Aha. para po mabigyan kayo ng priority numbers for vaccination tomorrow. Iyon. Ulitin ko lang, Chief, ha? Yung nakapag-rehistro base doon sa post ni Mayor na Mayo hanggang March hanggang May 15, tama? Opo, opo. Mayo hanggang March hanggang May 15, yun ang pupunta dyan para kumuha ng priority number. Opo, pero yung pong yun naman pong nakapag-rehistro, nag-online registration Opo. ng May 16 up to the present. Bob, sila naman po ang naka-schedule sa August 31 Tuesday. Para po sila naman ang ma-screen at marilisan ng priority numbers Yun. para maiwasan natin ang grabing pila-pila na nakaka-apekto sa ating social distancing. I see. So ngayon, yung mabibigyan sa ngayon, ang schedule ng bakuna bukas, tama? Babalik po sila bukas. Babalik sapagkat nagpalabas din po ng schedule ng ating syudad. Meron po tayong hourly schedule ng pagbabakuna. Aha. Ito po, alas 8 hanggang alas 9 bukas, the first 100. Yes. Aha. Alas 9 po hanggang alas 10, yung 101 to 200. Aha. Sa alas 10 po hanggang alas 11, 201 to 300. Alas 11 hanggang alas 12, 301 to 400. Aha. Alauna hanggang alas 2, 401 to 500. Alas 2 hanggang alas 3, 501 to 600. Aha. Alas 3 hanggang alas 4 ng hapon, 601 to 700. Aha. 4 to 5 p.m., 701 to 800. At ang last batch, 5 to 6 p.m., 801 to 900. Magiging orderly po. Hindi na po mag-uuso yung siksikan. At may iwasan natin talaga na mairita kita dahil sa sobrang haba ng pila. Kaya minabuti na po na ganito dahil alam naman po ninyo, ginagawa ng syudad, naghahanap ng pagi, remedyo kung paano magiging maayos ang vaccination rollout ng ating city. Aha. Chief Rolly, tama ba? Yung mga mabibigyan ng priority number ngayon, sasabihan sila kung anong oras babalik bukas, tama? Nasa number po nila yan. That's Nasa covered in the numbers. number? Oh, very good. Mas magiging orderly bukas yung kanata. Kaya alam nila yung kanilang number. Kaya dapat by that time, nandito na sila sa venue. Yeah, halimbawa ngayon. At saka hindi sila maghihintay ng matagal sapagkat alam nila yung oras nila. Oh, okay. So, pag hindi ka nakapunta sa oras na naka-schedule, what will happen po, Chief Rolly? Dire-diretso na po yung Dire-diretso vaccination na. bukas. So, hindi ka dapat na... mag-start ng maaga yung vaccination rollout tomorrow. So, hindi na sila kailangang hintayin pa. Ano? Opo, basta yung next batch naman. Ano po yung schedule, yun na po ang susundin natin na BP. Pag na-late ka, may problema. Hindi naman, kaya maghihintay ka na naman. maghintay. Maghintay na lang kung kailan anong oras ang pwede sa inyo. May panawagan tabi ako, Henry, ano po. Yeah. Kasi kahapon, nagkaroon ng problema sapagkat pati may mga magulang tayo na isinama yung kanilang mga anak na estudyante. Oo. Now, ipinaliwanag po ng ating CDRRM ng ni Ma'am Ladi at saka ng ating IATF sa Legazpi. Ang kategorya po ng estudyante A5. Yes. Kaya po, ang authorized lang sa estudyante na mabigyan ng preference para mabakunahan yung pong nag-aaral mga medical students. Sapagkat sila po may physical class. Nag-face to face po paminsan-minsan. Kaya po yung ordinaryong estudyante na alam naman natin na online, hindi po sila kasama sa A4 category. Okay, Chief Rolly, may tanong dito, isa lang di ba mayroon tayong mga nag-fill out ng mga forms na binigay sa barangay? Ano ba 'yon? Pwede ba yung pagbasihan nila ng kanilang pagpunta ngayong araw diyan?
Ang barangay po may separate ko niyan. Alam po ni Mrs. Manaya yan. Binibigyan ng special preference ang bakuna sa barangay sapagkat talagang may mga nakatagama na sa kanilang bakuna. Oho. So, ano Meron pang po sila, may alam bitin? po yan ng mga barangay officials natin. Alam po nila yan na yung kanilang mga barangay residents, may mga, katulad po ngayong araw na ito, meron pa tayong malls na may naka-schedule vaccination. Oo. So, ano pang dadalhin para mapatunayan na sila nakarehistro from March to May 15? Chief Rolly. Ito, salamat sa tanong mo. Very important yan. Yung tanong mo na yan. Ito po yung requirements for the release of priority numbers. Kinakailangan po may present nila yung kanilang QR code ID or COVAX number. Ayun. Okay. Pero ito inuulit po. So, kabilin-bilinan po ni Mayor, pag senior citizen ID or PWD, dire-diretso na po yan. Lagi po yung priority. Priority. Senior citizen or PWD. Okay. Yung may mga QR code, siguraduhin nila na talagang ang ID nila ay tiga-Legazpi sila or kung sila yung empleyado, dapat mag-presentar sila ng valid ID na naka-indicate na talagang ang kanilang kumpanya dito naka-base sa Legazpi City and they are presently employed in that establishment. Opo. Or, sa pa po, wala talaga silang may yung barangay certification na pinapatunayan ni Kapitan na ikaw ay tiga dyan sa barangay na yan at nasasakupan ng Legazpi City. Yes. Okay. Okay. So yun lang ang pwedeng i-present para wala na masyadong wala na masyadong ang tawag argumento diyan sa registration. At saka sa pagbibigay ng lang number. po, BP Henry, parang medyo hindi yata naka-disseminate masyado. Kaya through your program, sapagkat medyo kukunti pa ang tao dito, sana may kuha natin yan because napakahalaga nito. Ito na yung pagkakataon na hindi na tayo mahirapan na magpila pa ng mahaba. Sapagkat alam po ninyo, ang processing dito, papasok po sila sa loob, nakaupo po sila lahat. Wala pong pipila ngayon, walang pipila. Yes, okay. Chief Rolly, isa na lang ha, kasi may yung mga may comorbidity, senior citizen at PWDs, priority pa ba ngayon o kailangan Kasi mabigyan sila ng number? comorbidity, iba po yung senior citizen saka PWD. Ang PWD po saka senior citizen, category ko po yan na A2. A2, yes. Kasama po ng senior citizen yan. Ang may comorbidity po, A3, pero yan po, i-determine pa dito po sa evaluator. Kasi parang masyadong dumami ng may comorbidity. Yeah, sumun yan, i-clarify natin, for A4 lang muna tayo, is that correct? Hindi po, A1 to A4 po. A1 to A4. Ang kwan po dito, ito po ang nakalagay dito. A1, health and frontliner workers. Okay. A2, senior citizens. Okay. A3, those with comorbidities will still be accommodated. Okay, very clear. Kaya po yan ang maliwanag, ha? Yeah. Pero ang binibigyan po dito, sapagkat ito po, pagkakataon na ng mga A4 na mabakunahan sila. Yes, that's correct. Okay. Iyo po. Okay, Chief Rolly, saramato na maray ha sa imong effort tabi na ma-disseminate yan sa publiko. Sa bawat programa, lalo na ngayon, dapat take advantage, take this opportunity na yung ating mga kababayan dito sa Legazpi. Panahon na, magpunta na kayo dito because imagine, marami-rami ito, 1,800 slots. Opo. Thank you, Chief. Mabuhay kayo. Thank you very much po. Maraming salamat. Alright, thank you. Mga tugang, iyan po ang special na announcement ko niya na daw. Ini po ang morning hirit sa DCGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Pugi. Lagi. Sa panahon ngunyan na may pandemya, kulang ang sadiring kayod sana. Kaya sabi kang ama ko, kaipuhan may giraray na may kamot na matabang para kita mag-asenso. Iyo ini ang basihan kang magayon asin progresibong banwaan. Yung lahat aangat, walang iwanan. Ini po si Grace po. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3